Эна луннэзӧ школаэзын каникуллэз. И кытчӧдз учӧтжык пиэз шоччисьӧны, выпускнӧй классэзісь велӧтчиссез лӧсьӧтчӧны экзаменнэз кежӧ да бӧрйӧны, кытчӧ нія мунасӧ велӧтчыны одзлань. И эна луннэзӧ ашынся абитуриенттэзлӧн эм возможность вовлыны карись велӧтчан заведеннёэзӧ. Кудымкарись медицинскӧй училищеын чулӧтчӧны осьта ыбӧссэзлӧн луннэз. Татісь уджаліссез панталасӧ школьниккезӧс да висьтасясӧ сы йылісь, кыдз позьӧ поступитны эта велӧтчан заведеннёӧ. Эд приёмлӧн правилоэз вежсьӧны почти быд год. На 2014-15 год Кудымкарское медицинское училище объявляет приём абитуриентов по специальности сестринское дело, это после 9 классов, и по специальности лечебное дело, это после 11 классов. В связи с выходом новых правил приёма в средних специальных учебных заведениях у нас нынче поменялись, значит, ввели вновь вступительное испытание и поменялись сроки приёма документов. Приём документов у нас нынче будет проводиться с 1 по 15 августа.